Mi kum hkawng dik ai, hpaga lahkawng a kamung lawm ra ni hpe bai yu n-gun jaw la ga. Goi, goi, goi. Rap e nung e, hpayawng deng dawng e. Ya, shingyan bawng wa. Na a hpakang dawng wa. Mungkan taw hpa lam hpe ngai n ra. Nye a gumhkai jan hpe mung ngai n ja. Tsaw nyang. Koi. Ngai gaw shingni ra ai law, ngai gaw shingni tsawra, ning mahkawn hkawn ai hpe dai zawn e ngai hpe, ndai shatau gyip zawn e ngai hpe hkum shingdang, ngai n ra. Naw hkum shada law, Tsaw Nyang e, ngai gaw nalung lu ngu gade tsun ting n chye madat ai na, nang la. Nalung gaw ning hpra hpra she re gaw e. Ngai shawng i. ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော်တို့ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာ ကျွန်တော်တို့ ဟုတ်ကဲ့ခင်ဗျာ ဟုတ်ကဲ့ ကျွန်တော် ဟုတ်ကဲ့ Ngai gaw ning myen ga wa ndai gaw htum mat mat re la hkau. Ngai bai chyan dat yu ga. La nang e ning myu ga du ai zawn na na sai lu ndai myen hku gaw chye shaga ra ai lu. Yawng Merry Christmas i. မင်္ဂလာပါ. မင်္ဂလာပါ. Masha de kamawng ya da Christmas Yesu shangai de shadu ban ne. Kaga nga na shat du na kai shadu ban ne. Ngai wa poi nga yang shat ap tu nga na chye na baw kai shadu. Ngai gaw dai shat du na shadu ndai tsabawng de sa wa ni shat wa kaga nga na mari sha ra na. Dai kaja ram ma le masha a tsam madun ra ma nga ayai ra le dai na taw kaga ni ayai gaw sai wa shara ma. Ngai majaw ni majaw lam e, majaw lam e kaga nga na kapaw wa. Aking shu ayai gaw da sai shara ma shu ai kun ting ai gaw shu a la. Bai ra ai tsun ga hkau. ဟုတ်ကဲ့။ ကျွန်တော်ဒီလိုင်းမှာရောက်ခဲ့တာအနှစ် 20 ရှိပါပြီဗျာ။ ကျွန်တော်မြစ်ကြီးနားနဲ့မန္တလေး၊ မန္တလေးနဲ့မြစ်ကြီးနားကြားမှာ ကျွန်တော်ရောက်ခဲ့တာအနှစ် 20 ရှိပါပြီဗျာ။ အခုလိုကျွန်တော်ကြော်ညာတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ ခရီးသွားလာနေတဲ့မိဘပြည်သူများ အနှောင့်အယှက်ဖြစ်ကျွန်တော်ခွင့်လွှတ်ပါလို့။ ဟုတ်ကဲ့။ အခုကျွန်တော်ကြေညာပြတဲ့ဆေးကတော့ ယနေ့မြန်မာနိုင်ငံမှာလူ့ခန္ဓာပေါ်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့တိတ်တိတ်ဝက်ခြံ ဟုတ်ကဲ့၊ ဒီဘက်ကနှုတ်ခမ်းမွေးနဲ့အမကြီး တပုလင်းအားပေးပါတယ်ခင်ဗျာ။ Ning ngu na chyawm me ka an gaw de na n jaw nya na ga ai. Kaja lam hta. Tsawra ai nu wa ni, ngai gaw i masu n chye let ndai Sunday school a grai sa kau ai la. Ya shi chyet da ai mung ndai hte rai sa. Myen ga mung na kaga gaw n chyoi sa shi. Chyet da ai hte htum jang gaw i hte ngun pawng ga hku bai hkau mat di gaw la. Ya, dai na, an gu i dut garan na gaw, dai ni, i jang Wunpawng amyu sha ni gaw, Karai wa ning laksan jaw ai, machyoi shingra bum a wora maga hka shi langai, wora maga loi lai rau nawng langai nga, dai gaw bai lai rau hpun pawt langai nga, dai gaw yi wa langai, wa dai bai jut lai re. Dai gaw na ning laksan e htu shaw tawn da ning, dai ni, i jang Jinghpaw ni gaw, ndai Yesu a Kawa Karai Kasang, ndai nan jaw ai. Au, nan jaw nya de law, tsaw nyang na chye mayu. Dai ni, i jang Jinghpaw ni gaw byin nga ai. Tsi mawan chye seng na, dai na anhte jaw nya ndai tsi, anhte dut garan ai tsi, ndai sha chyawm kalang ta ngap rap, ngap rap, ngap rap. Nang hka she ndang re hpan wa le i. Tsi rung kaba hkan e ning dawk hta ni, hta dawk ni, n hkap la lu sai, ndai gaw si na re, ngu nna ning dawdan kabai gaw, dai ana tsi lu hte kalang ta ngap rap. Ngap rap re ndai tsi hpe, dai na nu wa ni hpe dut garan jaw na, ngai hte gaw ndai gaw i ru ga hku mang nga le, tai seng ba de lu at ba de sun a pe ba. Ya, ning si wa shawng gaw ye. Dai hkum shaw shi. Wa, ngai gaw ning shaw mayu ai law, shinglet wa. Dai shaw ma ne law, nang law, ngai law. Ya, dai ni, ya, dai ni, kai kai tut dai, du mareng gaw galaw sa wa, yawn tsi ntsa na sa wa, sahtung hkrap myit prwi tsi. Ndai gaw rai tu. Sahtung hkrap myit prwi tsi shaw yu. Ndai rai le. Nu wa ni, ndai gaw dai ni, I chyang, Jinghpaw ni gaw byin nga, nu num ni gaw byin nga, mi nyap nyap mi. Wa la ni gaw byin nga, du la la du. Tsaw yang kaya, kaya hkum jahkrup gaw, nang jahtung ren ni? Jahtung hkrap ni pri shi she ngai me rawt hkrap wa wa yang ngai la ndai law ngai aluk chyap yu ga law. Nga kau ga lu, ya lu. Ya matan shan na de ngai hkye tawn ai ban rai. Dai gaw ndai hkrap ai ga hpan gaw ngai gaw ndang hkam ai ban rai. Tsaw nyang ai, ngai, dai ngai tsi hkrai lagu du hta ta ta chyawp ai hpa, chyawp ai, chyawp shet chyawp ai la. Ya kyang kaja n re lu. Myit jang ran she ndai masha shadu lu, ndai rau masha re lu. Ya ndai gaw ndai hku rai law, nu wa ni a tsi ndai hte tsang na kate ram mai kaja ai, ngu gaw ning, tinggai num ni mahkawn ni akip akap, bungli n byin mat sai ni. Ndai lu ai hte kalang ta bungli bai byin nna me ai. Ndai bungli bai byin ai. Anhte wa la ni du la la du byin nna. Ya ndai tsaw nyang, ngai gaw nnan du wa shaloi, ning shingtu de wa nang dun ye, ye ne na kaga ne kan shaw ban ne. Dun ye garaw da nga na dun ye ye hkawm ai ngai tsi ndai, jaw da de kalang ta ngap rap rai shang mat wa wa nang. Shawng de bai rawt pru wa ndai gaw, n mai sa kaya hkrum hkyen gaw, nye hkra de ya de mang na mai re. Na tsaw nyang, ndai gaw, ngai, masha hpawng e woi sa wa na ngai dai zawn na hkum nga law, ngai gaw na a chyeju hpe ngai gaw n mala bai rai le. Ya ndai wa gaw ngai hpe kaya jahkrum ting ngai gaw hkam shara le, ngai ya yoga wa ning mat, ngap rap rai mat wa la. Dai majaw ya, ning nga na kaga nga na tsun yang nanhte nu wa ni ndai n re ai hku, majoi joi tsun ai mung shadu na re, n rai, ndai gaw tara shang ya ndai tsabawng gaw na tara shang shahka na i, kaga nga na du sa ban ndai tazip wa, maga mi n kam yang maga mi na matu le i, lahkawng pyi lawm ai le ndai lagu la ai wa la. Ya ndai gaw ning, ijang la ni, la du byin na ning, bungli n byin di ning, tinggai jan shat shadu hkan nyau sa kaw si na kayin chyu kayin ai ni. Ndai lu ai hte gaw kalang ta ning nam dum sang na yi hkum hkawm su mali na kaga ni bai shawn bang la yak ai ni. Pu karawt na jam jau ai ni. Ndai lu dat ai kalang ta hkyawm hkyawm re lun bu shang ai hpa. Ndai gaw n-gun jaw la marit. Ya, ijang a bum mung krin sa, hpang krin sa, ning htu na mung n nga sa, an mung n rau din n htu la, hkai mung n lu hkai, hkai hkra mung n rau din n lu hkai re majaw, ning n-gun jaw marit, nu wa ni, ijang gaw n hkai ni, ijang gaw la hkai la re la i. Ijang Wunpawng ni wa ning, masha ni tsi gaw ning, ba mi tawn lawm nga na, para si damaw lu nga, nta dut, u dut, hkai dut, di mari sha, ndai Jinghpaw shada n-gun jaw ga ngu, ndai gaw, jahtum hkrap myit pri si. Tsaw nyang. Ndai gaw, nu wa ni, ndai gaw ngai nawbang n gam jaw nya rai law, ndai gaw kai mang hkang byin ai rai law, ngai lamat htu da de nga rai law, ndai gaw, let ma htawng a ntsa na she ma htawng gaw le let. N-gun lagaw hte seng na ndai lu kaw na ngai gaw n chye na ram ma ni ma ngai gaw kagat hkrai gat di, ndai tsi wat le du jaw dat wa kai, n-gun wa naw rau de mang hkang byin ai ya ya ka yung gaw ga ne. Naw naw i she gu, lung e di gu mayawng pe pa ngu nga de mat htu ban re. Dan lo, nu wa, ramma ni matu chyawm ai gaw n lawm ai, oi, oi, dat dai, daw jau ni sadi ku lu, ngai hkai na re lu, hka ging hkye re, shingdang htum hkan lai. Ndai tsi gaw, ramma ni hpe gaw kaga man n dut sa. Ndai gaw, len ma htawng a ntsa na she ma htawng. Ndai lu dat ai kaw na gaw, nu wa ni n-gun hte seng na gaw hkum ti tam mu. Hpa mung tsun na lam n nga sa. Kaga ngan ai na n-gun ja ayai bang mat wa ai tsi. Ngai ndai tsi dut ai majaw mang hkang byin. Ning rai byin ai ta, nga nge ning, nge nta htingbu ngai ni jan ma tsi ndai wa lun she n-gun wa rawng wa. Ahpum asau n-gun rawng wa. Rai gaw ngai gaw tsi shara la in wa ni, ngai gaw yu yu ta ta la ai maru hku tsun ga, ngai gaw, yu yu ta ta. Ya tsi shara ngai gaw, tsi la lu ai jan hpe kawan ra la. Kai, ndai tsi kawan ai ngu let dat, nta du wa ngai hpe n tsen du kagau nu mang hkang byin. Ram nga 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 tsi, ngai machyi masha kawan ai law, ra hpa nyang ma ngai gaw dai baw myit lawm ai bat n rai. Na kaji kan Sunday school sa na teng teng man man law, yu yu ta ta rai le. Dan dai gaw n-gun tsi, len ma htawng a ntsa na she ma htawng. Ndai gaw, ling she, i tsaw nyang. Re law, dai gaw dan chye se a, dan chye se, ntsa na hpyin chye se. Ndai wa kaga ngan ai na. Nang bawlung htawng de, bawlung gaw n hkra rai de kayaw ai ni la, bawlung gaw htawng, bawlung gaw n hkra re ai ni, bawlung gaw, bawlung la gaw nga, bawlung gaw n htawng, ning tam pya shi gaw sha re ai ni, agrap agrap re ma dai ni, ndai e kalang ta chya ta dai hte kraw kata de byin ai ni, dat n ra hkan n bung shang ai du hkra, ndai lu dat ai hte gaw yawng asan ngap rap ngap rap re baw, ndai gaw, dan chye se ntsa na hpyin chye se ngu rai lu. Ya tsaw nyang kai shaw yu. Ndai ga ga nga na makai da wa i. Wet. Ndai gaw, nbung chyi rai lu nu ai ni. Ni nawng a ntsa na, ni aku ngu rai. Ya ndai chyi ndai gaw nbung chyi da nga. Ning tai na na zawn na na poi yu shingra hkan kayin kye re manang wa hte manghkang byin re paw le, n-gun dat shut i mani na le, ne. Yang ni di n-gun dat shut pa nya yang gaw, ndai jaw jaw gawn um dang gaw, ra de, ra de gaw yawng shim ai. Shim lam lu. Aru ai. Ya, nbung kaja yang she, loi manam manam nga hkai wa re tai. Aru ai. Ai, nga nga lo. Ai, taw nya. Tai yang nbung kaja nga nang wa le wa nga awu dat ai ni ai. Tai manam nam nga nga le. Ngai a lam n chye ai num nga law, ngai gaw ndaram kaba ga kalang mang nga wut ga ai law, ndai hpan gaw. Ngai nang shut nga lu, masha hpawng ai ngai kaya jahkrum hkrum re lu. An hku grai sa nga ma tang, nang rang kadai rai na rang ndaram manam wa, nang rang ga an hkrai she nga, nang rang ga ngai re ga rai nga le. Nang rang ma ngai awu dat ga nga le, an hkrai nga ga. Ndai gaw nbung chye, nu ma ni. Ai ya lama na ra nga jang shingdu de garan ga, ya hkying gaw i yawng bra gaw n mai le i. Yet ne shiga gaw na hte ning a pawk hkai hkai bai nga, ing da a pawk pawk ai. Ya hkying gaw ra na na nang hkan bai pawk wa na. Dai ndai gaw nbung chyi re, nu wa ni, ndai gaw nbung hte seng na. Woi, ndai gaw nu wa ni, bum masum chyi a ntsa na, bum latsa chyi. Anhte lang sa chyi gaw yawng a ntsa na hkrai. Ndai gaw nu wa ni, ndai hku rai sa. Ning sum tsaw gaw lu n-gup gaw manam re ai ni. Wora wa zawn re le, i mying tsun yang gaw n htuk ai le, ya oran rai nga, ya oran rai nga wa zawn re le, i. Sum tsaw gaw lu n-gup gaw manam re ai ni. Ngu mayu gaw ndai wa latung wa shingtai wa sumpra, wa shingchyut. Wa shingchyut lu ai ni. Ndai ma-um da gaw naw kalang da yawng run rap run rap re la. Labu wa i. Wa n re ai sha shingtai la e kalang da run run re, ndai gaw n-gup hte seng na gaw nu wa ni. Ndai gaw, ndai lu gaw na gaw, n tu mat ai wa ni pyi kalang da kap rap kap rap re re, atu shakap yang ai. Ndai gaw n-gup n-gawng hte seng ai lam. Ramma ni sumtsaw kaw lu na wa gaw manam re ni, lam e n-gun jaw e. Nu wa ni, ndai gaw, bum brai si a ntsa na hka brai si. Ndai gaw, nu wa ni, kraw kata hte byin ai hte seng na yawng ngap rap rai let, ndai asut asak ayut ayat, ayut ayat. Pusin pukan. Pusin pukan, sinbawp, sinbawp, sinpai. Sinpai, putung, pujat. Pujat, puyawm. Puyawm. Mahkra kraw kata hkying tawng du hkra. Ndai gaw kraw de byin ai hte seng na, nu wa ni, ndai sha gaw na lang dang ngap rap, ngap rap. Nang sumwap sumwap lu na kaga na jahkru de manang a poi de gaw, ning re hkan n lu sa ra di ana, nang kap na tsam re ni, ndai lu da gaw na jahkru lam ngai n nga sa, madawn ai sha nga. Ndai poi na zawn re i, ndai lusha wa kaga nga na sha shut na la, ndai n-gup wa hka ra hkyi wa re re la. Labu wa kun dang madawn hpre re, ndai zawn re ni. Ndai kan hte seng na gaw yawng ngap rap rai law. N-gup wa hkye, n-gup wa hka rang hkyi wa re rai. Lapu wa kun rang madawn wa hpye re. Myen hku law, nu wa ni gaw ning dai hpan gaw n chyoi la. Dai hpe gaw ahtet shaw au lan ngu rai la. Aw n rai. Shut sa hkau ai ndai gaw. Ahtet lan au shaw ngu ai rai. Ahtet lan au shaw nga ni, ndai baw hte seng na yawng shaw rai law nu wa ni. N-gun jaw lam rit. Si gaw ma ai lu la ai. Tsaw nyang ndai, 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 ndai naw, le ma shahta gaw. Nu wa ni ndai gaw, ndai hku rai let. Taw, yang, Kachin su gaw, galaw ai yang, sumdu tsi a ntsa na shanghkawp tsi ran lu. Ndai shanghkawp tsi gaw nu wa ni, myi man kaw byin ai lam ni, myi man kaw ning, papa hpraw kaw ning, jingnam jang shalaw kaw zawn re ai ni, Myen mungdan kat ya lam jahten re mat ai zawn re ai ni. Shakau lam zawn re ai ni wa i. Myi man kaw lam, myi man kaw. Dai zawn re mat, dai na ri grawt hkangga zawn re ai ni. Neng myi man kaw latung sha zawn re ai ni. Ndai chya kaw na kaw neng, kadai na myi man zawn re ai taw, zawn yang gaw ya, wora wa sakse hkam a la. Wora wa zawn re la, ni di kai ga shadawn nga ning nang a myi man zawn re la. Dai ni kalang ta mat mat wa le, ba myin tami, myin ta e, dai nang zawn yang gaw ya sakse hkam ai la, dai wa myi man zawn re mat wa le tsun yu law nyang e. Ndai hkawpyi seng zawn re chyang ai myi man ni gaw ning ndai si wa le ma ru te hte e, mawa mahkawn ha. Myin tami, myin tami. Aba da ha ni. I shabyi zawn re atu re ma dai ngu re law. Ka tsi gaw ma ai law. Tsi gaw ma ai ya gaw, o, dai yawng hpan hkum baw bai la dat yu. Tyeng hpaw wunpawng sha ni gaw ning ndai dut lu dut sha hpa ji gaw grai chyoi ra hta i. Tsi nga yang tsi sha gaw n mai la. Ndai ya yan gaw grai hkum ai. Mana maka ram ai hpaga la re, an gade ram ram ai ye, lang lang nta sha na shat wan lu ai ye. Ndai zawn e ram ai rai rai gaw, ya ndai gaw, Tyeng Wunpawng sha ni a matu laksan galaw tawn da ai ning, kaga ngan ai hkrak ai laika buk rai lu, ndai. Ndai mying gaw hkawan loi ma shamying ra lu ndai. Keu laika ndai gaw, nu wa ni, manang ni ma, manang ni ga hkum e nga na ndai gaw knowledge nga baw kai ru ai. Ndai laika gaw hpan hkum kai rawng za gara hku, nang sadu nga mai wa baw zawn zawn re ni, ndai laika gaw hpaji jaw da lam ni gaw, nang kawa ningbaw rai jang, kashu kasha amyu ning yawng shara lu ai zawn zawn re ni, ndai gaw lawm ai, hpaji ga. Ndai gaw yawng ka tawn da rai let, hpaji jaw laika. Ityang taw wa hku tsun ga, ning latest news ngu hpan ni, ning kakang a na rung a ban rai, tsahpawng shiga, ndai zawn re ni, ndai hte jang gaw, ityang Wunpawng sha ni bai woi wa na ningpawng ningla ni yawng a lam mung chyoi hta i. Gara hpung sara wa laning ni ning tsa i kade wa lu ai ngu du hkra ka da. Ndai gaw yawng rawng a. Nang Yangon Mandalay na lan yun gaw ba le rai let, ndai gaw yawng rawng a, ndai laika gaw n-gun jaw lam rit, ndai gaw gaw, ning buga hpung hkan na alu kai bang ai ni gaw, hpung up ni mung a hkre lu re ai mung, ndai gaw rawng a. Yawng ka tawn da sa. Ndai gaw kai hkum a. Ndai gaw ityang Jinghpaw ni hte seng na ning, Chyeng mayu yu gaw yawng, gara pyen du wa gaw i gara myu kapa ndai, nta wang gade lu ai du hkra yawng ndai, maru hku nga yang research galaw tawn dai pun rai. Dai gaw yawng rawng a. Ya laika hte seng na gaw, tsun yang, le, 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 da, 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 hkwi bai, hkwi bai. Woi, nang masu grau ram ai wa. Ndai hkwi gaw gaw, nu wa ne, ndai hkwi gaw. Le ma tsun yu le. Nang e ngai tsun ai, na masha naw tang dai hkum tsun ngu ndai gaw, palen shingni ni a hkwi re ai, n mai ai i. Nang bai tsun shangun yang, nang ga ga ngan ai tsun wa na, dai majaw nang tsun u. Dai gaw malen shingni ni a hkwi re da lu, dai gaw, anwang kaw mashin nga kun, dai sha lu re pyaw nya hka nga baw la. Ndai gaw gaw tsawmra hkum sa, ndai wa he ning hkwi gaw grai shakru sa law, ning nkau mi gaw nhpraw gaw n lu, ai maru ni ma nga aye hpyi n nga ding nhpraw lu de, nang hkwi shakru re ai ni mung dai gaw rawng ai, dai yawng kayat bang da. Ndai ni num nang ni sen hkun sumshi nga ni ga ga nga na kayat apyen bang da ai, ndai hpe ning hpabaw ndai tsi hku nga yang ning kawpyi kru e lu ngu la. Kawpyi le lam myit tu law. Myit tu kru e. Au la. Dai hpan mung yawng rawng. Dai yawng hkwi gaw nhpan kai hkaw mai law, nu wa ni n-gun jaw mai law. Dai yang ma sa e, tsan yang. Ma ai ga rai tu. Oi, nu wa ni n-gun jaw la mai law, jeng Jinghpaw shata n-gun jaw kadai n jaw na yawng krin sa law, n nga sa law, tsi hkrung tsi na naw, tat ta rai sa law, n nga sa law. Ai, dai ni tsan yang hkring dat le, tsun na le manang ni ra ai law, hpa law, nya law, nga jang, ndai sa la ra hkring dat wa loi ma, wun nan di dat u. Hkring dat ma gaw mai law, du mareng makau ai hta re, ndai du mareng wora maga, e mya ta ya ngu ma nga, de ndai nga loi sa ra hkau na bang ai ma nga le i, ning dai kaw na loi mi nawt rai sa, ndai kaw nam shalawng ai ma nga, an mung n nga, dai mung n nga, an ndai kaw sa la marit ngu le i, gwi sa ni gaw ndai kaw lup wa kawng re, an na si gaw ndai kaw sakse wa kai nga ai na. Nang kumhpawng wa ya chyat sa ning, ya htyeng tup tut ai wa. Dai na dawt le ma yai kau rai le naw nga ma nang shapa ma gun hkawm ai. Yang gun jaw marit. Dai ni gaw ndai IT prat de gaw form nambat nga hpan mang nga. Dai form nambat mang rai jaw la. Ndai hku rai law, nu wa ni ning form nambat gaw grai mai jaw ai. Form ngut jang gaw, A me bai jaw e. Dai form ma gaw grai nga, dai form nambat ma gaw grai nga wa, form ma an n lu la. Dai majaw n jaw ai. CD, CD, CD nga baw phone nambat tsun nu la, an lu gaw. Ngai gaw ndai ram tut yang kadai nang gaw kaya e, ngai gaw wa e. Yang, ya an o de naw tut gaw e.